Oomabizwafane. Oomabizwafane ngamagama abizwa ngokufanayo ncakasana kodwa aneentsingiselo ezahlukeneyo. Oomabizwafane ngesiNgesi kuye kuthiwe zii-homonyms. Nantsi imizekelo. Ibala, indawo evulekileyo enengca. Ibala, umbala wento okanye umntu. Umdiza, isigarethi. Umdiza, umphurhu wombona onentshwaxa. Ukuhlela, ukugaxeleka ukuya kutsho phantsi. Ukuhlela, ukwahlula ngokweendidi okanye iintlobo. Ukuthula, ukuyeka ukuthetha. Ukuthula, ukuthabatha into kwindawo ephezulu uyibeke phantsi. Ukuthunga, okwenjoli, ukwaba utywala. Ukuthunga, ukusebenzisa inaliti nerhali. Ezo ibizii-homonyms okanye oomabizwafane. Ukuba uluthandile olu shicilelo, qinisekisa into yokuba uthanda ikhasi lethu uzibophelele okanye ucofe ulike, ucofe usubscribe ukwenzela into yokuba xa siphinda sikhupha ushicilelo olunje ukwazi ukuyazi. Enkosi.